Hai guys, selamat datang di channel kita Like a Twins. Bersama aku Siska, kali ini aku akan bikin bakwan sayur. So, let's get cooking. Bahan-bahannya di sini ada kol, wortel yang udah diparut, jagung yang udah dipipil, dan daun bawang. Tepung terigu. Nah, di sini tepung terigunya aku nggak kasih takaran ya, karena tepung terigunya ini disesuaikan sama sayurannya. Jadi kalau misalnya kalian mau bikin bakwan sayurannya lebih banyak lagi, jadi kalian bisa pakai tepung terigunya lebih banyak. Untuk bumbunya di sini aku pakai bawang putih yang udah dihalusin, kunyit bubuk sedikit aja, garam, penyedap, dan merica. Air secukupnya. Nah, kita akan campurin semua sayurannya dulu. Setelah dicampur seperti ini, kita akan masukin bumbu-bumbunya. Bawang putih, garam, penyedap, kunyit, dan merica kita akan campurin semuanya. Kita aduk rata semuanya. Dan sekarang kita akan masukkan tepung terigunya sedikit demi sedikit. Oh ya teman-teman, aku lupa bilang nih, jadi tepung terigunya itu udah aku ayak ya, supaya pastikan gak ada gumpal-gumpalan tepungnya lagi. Sekarang kita akan masukkan air sedikit aja. Kita lihat kalau misal kurang kita bisa tambahin lagi. Dan sekarang kita aduk rata. Kita tambahkan air sedikit lagi dan kita aduk kembali. Nah, jadi ini adalah tekstur bakwan yang aku mau. Oh iya, kalau misalnya teman-teman ngerasain kurang garam, sekarang waktunya buat dicobain ya. Jadi kalau misalnya kurang garam bisa tambahin garam dan lain-lainnya. Nah, untuk cetaknya di sini aku akan pakai sendok makan dan siap untuk digoreng. Minyaknya udah panas ya teman-teman, dan sekarang kita masukin bakwannya. Untuk bakwannya sendiri ya teman-teman, ukurannya bisa kalian sesuaikan dengan selera kalian. Kalau di sini aku pakai 2 sendok makan. Kita goreng sampai kuning kecoklatan. Ini aku akan goreng semuanya sampai selesai, nanti aku tunjukin hasilnya.